micro. Oui, vous m'entendez là, je pense. Je me permets de dire que quand il fait allusion au Marseillais, ça me concerne. Parce qu'on s'est pris un peu la tête avec un Marseillais sur la route qui roulait vraiment comme une patate et qui était très agressif. Une vague parisienne. Oui, voilà. Ça, c'est une chose. Donc, ce qu'on a fait avant, on ne l'a pas encore fait. En fait, c'est pour vous uniquement, puisque c'est la première et dernière fois qu'on le fera. On va essayer de faire cette lecture telle que Bise vient de vous le dire. Je commence, j'y vais. Vas-y, camarade. Après 10 heures de route, j'arrivais enfin à destination, alors que le soleil doux distillait ses dernières lueurs dans le rétroviseur. C'est à ce moment-là que j'ai frappé le chevreuil. J'étais fatigué, j'avais dû fixer la pancarte un peu trop longtemps. Bienvenue à Mort-Terrain. Misons notre avenir. Mort-Terrain, totalement glauque comme nom de village. J'ai appris plus tard que c'est comme ça qu'on appelle la terre stérile, extraite d'une mine. Mais surtout, la devise clochait. Misons notre avenir. C'était évidemment une faute. On mise sur notre avenir. Et non pas notre avenir. À moins de jouer au poker. À bien y penser, c'est pas mal ce que je faisais en déménageant ici. Tout mon avenir en repos. Quand je suis revenu à la route, je n'ai vu que les yeux de la bête figés dans la lumière de mon char. Deux globes métalliques de mort vivant. J'ai freiné en défoncé le plancher. Les roues ont bloqué et le capot a plongé. Je savais que je n'arrêterais pas à temps. Bang ! Une montgolfière m'a explosé au visage. La voiture a basculé sur le côté droit et s'est immobilisée dans le fossé, au milieu d'une talle de magnifiques petites fleurs mauves en épi. Les coussins gonflables me comprimaient le visage et la ceinture me sciait la hanche. Je suis sorti péniblement en poussant la portière vers le haut. Rien de cassé, mais totalement sonné. Sur mon pare-brise étoilé s'étalait le cadavre du chevreuil. Ses longues pattes étaient pliées dans des angles bizarres d'araignée. J'étais paralysé par la violence de la mort.